Maikuban Nirnada Jina Absalom Naktari Daniel Maikuban Ekene Dangatia Waka Jobala Wasa Kulubezi Nyagatia Siabulano Kazi ya wanakujana tamutu soko Nendo uono ukuba mwode nendo Kuziabu manua Bada wakusamila mikunda da Wadekenanga mashere Kutie Karibu sana mwana Mushibonja Daniel Maikuban Ekea. Asante sana Absalom. Wakaja kuwala ho Uwakaba sahulu Uholanga Kweki sane Kuko menyo bilei Mushalo shino Abasahulu wala babero Shibale basahulu bositawe Mushetata supui Batupere harunga barongera mushitanda Barongere Bekopa manjira kashirini mu hoteli Nibaronga muchanga Mumalo mulia Baratukopa mamalo bamwe Baka bamere Nibarakuhayingo kunkonobe Kisirani kubashere babo Balinyako bosoma n'inyeni Nombata n'inyama Bakuruate w'inyeni y'irurire tawe Onyo na bakasole n'abashere Ata banda bakuma bashere batirahe wabo Ubokira bashira Shibakure inyeni tawe Shibanyana Urungate fisi tashira Baye kotesho mukunda Baka huyu mkuru Ubunyasi bahumba Ata bakurepe yorubero Nongolu panga tawe Bumate lichembe Kasi yabo nokumwani bamera Shibakole kai kasi mkunda tawe Shibade bubosi na bamesi tawe Abandi kuberemo Ubuka hadi kutupere urungeti kurulire Okutia kusoko ino kugenda nazorla kumitukai Otiei Nomba kuikhala kupegize wala kumatuka tsino Nomba ata kumisike misala Nokuli kumatuka kuriyo Kumanjireta Amwa kesi asa Umwakuleta kwa 2022 Nomba mwakulonda kukulia Kwa 2027 Fulani ulawure kura Tawe ta fulani alakwa Bamanyire siasa yosi Mkwanzira kwa MCA Kugabana MP Baka president Na hati shibamanyira kabandi be n'abatawe Lakini bayetula mu mwabo Amwa kesi asa konyene Okulengira sabanombo mwana fulani wakhabura Yarudi Nairobi Bako mwana mwenoyu No mwifitu Lala ukura mutoko muyaga Ndalo wakura mukunda wano fulani Mwana unanya kunyona nsinyisi Anyona nsiringi Nashiro mwana umubuha Konyene mtuwa Okusaba tichiringi Bako shirini mbure sikara Ndaka kumisoni uono Kodi kubono
abantu umesingi 50 mbeko 60 iwanje bakona inzala neyingo hade ingo yonyene bakumatawe abantu balo bakwisingasi efabaluya sana abantu kuyingana zabantu abamangale bayingana zabulini bora lene kusoko ingo abantu bakurana bamwele chai balile lunch nomba tawe imimachene china masalanga abantu abanje ukadukane nubonye gore go lei yitsiko tse futsikase kenyega utse kwatsa gone biashara tse maduka go gone biashara ile eshikisha go rera ga tshiringi go gone kasi ya boda go nyola go shitilo go kuta bana befu ni balia go ikira bolemi go remo go tire imbako ditire magono go bana lo berro lo panga go gona go ka fana kano kuracha matuma amakanda kuracha imikachi kuira mashini kuracha batore nene tsifa kurashanja kura ga bashete ba yana kutya ukusabe tsinyi mfutsifa mfuli yango tawe kubarachi na tsifa kwacha amakanda keshubwe nende kamieso abantu kubenisha kulisha kutosha kurucha tsingombe chekurek nende tishimali kunyolema mabere kuracha mabukurucha mabusi etsingoho efitu ine ndata mawusi amapata kuruche noni no mucheni orocho kwanga ingakati ositeko tsingoho ndala nokola mkwaka nokosi kulaba abantu abalei kati kulanyole sifa mushalisho kuchendanga kuriyo kono omwani akati atinali anumanya mwakenaka akati bona kuri umanya oriyo sana pana Absalomu uno mwana mukatambi angate murwa nenzi khala no mwami Absalomu kasi yanje no kusene de tuwaya ta khasi usukumina litungu bazakhula kushinne karibu kuna bidina kuna jabi moja abibale alala kunde mikuna kuna jabuia kalanga kutezoko abibale alala kunde mikuna kujendera alala kunyoro ulimi kwebijwe abibale alala kunde mikuna bazakhula kuikhala la ulimi mikuna mulesho kuyiya nokola tatimbamba azakhululeke mubolerenjwe kale alala ulimi mikuna mukuna zobuhi kutsingongo bayenywe kale alala ulimi mikuna ouna wa mama bima katanotanewe